an bew le Liam Ó Flaithearta. Bhí an mháthid in na lai chlár a drama, a súla dúnsa agus a lábha sin samach os cin an éide leapan. Bhí si I gceibbrú chuid méir gan sos. Bhí a corp fad clúite ag mórobair an bhertha. An son de scrád an leanamh. Duscail si a súla cho lua agus a chola si an glór. Rug si grím crua an éadach. Darda si ceán agus bhrean si go fian an tanmhaid ag rá an leanamh cho chóirú hall le cos na tinne. Thug an tanmhaid faoi deara an drochaid seo agus chuir si scarts gáire aiste. San déad der sí leis an mirtháin chórsanta bhí cuidú léthe. Féchagí ar a héin agus í cho onórach le maidan. Ba dóí le duine gur bheith seo an chéad fáisteice I leaba an chin dhearnaí. Seanis. Rug si grím cos an leanamh. Chroch si suasa agus tharrainn si buile láidir sa tún. Bécanis an anim déad si agus churann dá las de chorp. Freab an leanamh faoi fian an bhuille. Líag se scrád eile. Inis bhí sprácha ina glór. Manam gur féidir lethbheith onórach duine gan bhirtháin chórsanta. Ní acu me riamh líonan níos dathúla ná seo. Cha sí smugurle a golann bheith gháin dearug. Fidir nach bra balla dhéir an bhean eile. Dtíanana cóthra na cruise idir I héin agus an leanamh. Tá cuman ghasce hána héanair. Bhfuil dobrón an mháthir nuair a chola si an tanmhean a rá gur bé an leanamh seo crutha an tacain. Bhí si 3 bliana agus dhá ichiid. Bhí lásar gheall na híise I leanú ina grúig. Bhí fis maitheice nach dúrach si an bew go brach a ríist a sná a cosp. 3 chócht bhíúilteach dé. Cheir chuair déag a bhí sin diantainna seice. Cés móta an chéadam nuair a bhí mearall an rá go láidir fós ina foiil. Ba bheith an sólas a bhain si as an ghinúns. De réir mar bhéide an síal beannaí faoi dhéan an tí, bhéide an droch rá agus an gáinton. Ina dhé sin, ba dulí léthe fis a bheice gomach a brin feasta gan torra. Rún si a súla. Rinne si cross a brolach le na gá láimh agus thosa si a gcuí le dí, I ggéar a cabhrach I náid an tíl a bhí rimpe. Nuair a bhí an páiste agus an mháthir códaí, tháinig an tathiristeach sa siomra. Fear díreach láidir fósa, cé gur se a brúchaireacht le leichéad blian agus formhór a híl caite faoi chromábair I saorthú na talún. Nochta se cheán nuair a chroise an leanamh. Go gur I dtí a rathair I dtir se. Choi se sál go dtín leaba in sin. Buchas le dia a dtir se le na bhnaí, tá méid sin háart. Rinne si mean go beg gáide leis. Tá áthas orm a dtir si gur mac a thugus duit as crutha ma hácan. Go médaí díothú I dtir se. Thug an tanmhean an leanamh go dtíon leaba agus leag si bhrolach na máthra. Seo hágad in se I dtir si an seodín is nuí I de haach. Dime an brón gan mháthir nuair a chuir si a láimh timpeall cholann bheag an líonáin. Tháinig lóchaidartha nuair a chola si an crí nó a bóla. Bhris deor faoin na súl agus tháinig ceangal ina scórnach. Buchas le díon na glóire I dtir si go dúireachtach. Thosa an collach a gluacha mó sa gúilteach. Zaide a glór go háard éireach os céan na guiche saona bhí a stracha na spéire. Cúdach dé mo leanamh I dtir an mháthir. Dragur collaí an bháile an collach. Is gearr go rudidir ile
éon glór amháin I beanú gon bhainechan. I bhád siúl bhí an airge le cluisins agus í lasca na haile móra. Slán ó hinnes do ghuí an mháthir, slán ón aspa, slán ón dunas agus ón tobaiste, slán in anam agus corp. Tar éis tamil, ligiú go na páistí eile heachtasteach sa siomra le aine chur an drathrín ba óige acu. Ní ra láiseach ach seachtar clunne idir nó agus sean. Bhí cethir cáilte agus trúreile imi amach faoin dain is solachar a methe. Bhí gachar ó fácaí idir na 3 agus na 5 bliana déag. Chur an tiantas a cainsiad nuair a chonigtar an líonán. Hásaidir timpeall ar a leaba, grím láimh acu ar a chéile agus I méil oscailte. Ligiú isteach an seanearan sin. Maidir leisin, bhí neart cainsaige. Cholua agus a leag se súla ar wach a bhic, hosa se a chuirhe go tréan a chlausan mar ba gnách leis. Ai, idir se, tá cholarrod níos buine ná an duine. Ai. Go nionne an waid an bheanaithe trócar arm. Brean orm inis gan inam ach ceamach. Bhí me lá ina dhé sin chomála éonear. Bhí se an sean ar fad. Cúpla bliain roimhe sin ghail an dhríonair agus an na chola ar bhúnaín féarach. Lá go raibh tas mór an. Ba suarach é ó chuin. Bhí úsáid a chos beag nach cáilteige. Bhí seafóidir. Bhí a chorp a cáile meáchain gach eile lá. Déirtha gur chromhnás go bhí le cho crumpta agus a bhí I cheann. Bhí maide I ngach láimheige, a chéarna. Bhí chunblach bocht a crotha ar nós an diúr. Ai, idir se go cráte. Bhí me lá agus ní raon áitis orm rivan bhear a bear san áit. Bhí me ná na géan air a bhfuil bled orm is solachar troda, seir nó siar ar éon am gon ló, dalta ar meisce nó gan deoir I mo ghuile. Bhí fis ag an té a tháinig trasnarm. Bégin gon tanmhnaí bretheir agus a chrocha léthe. Téan am wait sí sa seo a deir sí agus nabí chur múisiam ar na daoine le do chud seafóide. Go bhuirid síorin idir duine gon na mrá cuasanta. Is gorid an taistir is foide ón brinn go dtí an fód. Nuair a chur an leanamh faoi sa glíomhan le cos an tala, bhí se mar bheith rí ar a teach. Rinne an bhuirín ar fad freastalair go tilsnach, cé gur bhí sin an servís gan cótamh. Níor bhól go leanamh grothas a chur comíne dá laidir. Níor bhól dó faic na ngrást ach an téan dulgus amháin a thug se leis ón mrinn. Ba é sin an beo a bhí na chorp a chumad agus a neartú. Ar chúiseacht chó, bhéig se go barbartha nó gur tugadh grím sinne chó ar chiach a bháthair. In sin de bhí láiseach ina host, líg se osna sábhach agus dáisc se a charbat muil ar an sinne lán. Chreanna a chraician le macnas nuair a bhathair se an chéad steal gon bhaine tólaí ar a hanga. Bhí se dúil go santach nó go raibh se sách. In sin a ríist hit collair. Scrád se go borb uair be a bhfuil sprochta go bhhar daghhalig nó goiliúns ag an eile. Bégan dómh a bheith boga an chléamháin agus a ggólín nó gur ghlach se suamhnas. Ó mo leanamh, mo leanamh, ag deirdís agus iad a ggólín chó. Ó mo leanamh is tú grá geal mo chrí. Ní fearracht sin gon sean duine bocht. Is beag an túmos a bhí hósan. Nuair a dinú freastalair, ba le grá dé agus ní le fún. Ba mhór lo an chumín is slú a chuiridar air.
fech ar an sean dawl sin y deridís. Níl brabach ag dia náig dynes, cait yn y smíste cwsiwn tala o waidyn go hiche. Beargwt y fe geran y deirce na fe frastalir. Ceart go leor, níor filion orthw y fe casid. Bo grána o'n rod y fe pleilis y siandyn y bocht. Begin a hwrt son o át cholota gach maidyn, ach lana, agus eglesa, agus a chor yn o hi y glwds o'n tala stolin beg. Begin seidrocha y chiangl fwy'n y lor agus ein o hi agla go ditsach sia sy tinne. E giam beile, begin brwt sy'n yna chachwyd bi agus a chwnial leis lesbonaig. Fi sia y tylmi orw la hai shervish gach ile velach. Go dierach glán, mar vech on nuinan nua verha. Ai, a rud brococh y derdís agus iadgach lana. Bewar yn lias go winsir yn tisha chong liach diart. Dan yn sianiar cangulte sy glwds ryhyn lei fad. Edr colla agus dwsiacht. Pishlini sile lana veil, cor rach de kaint away o am gaham, bagert lana waide, skilla ruini nach ra bew chorbe, cort sira agus talún trí chéle go siafodach. Níor hánig se sa bharil ach bháin nuair a chwala se nuinan fógart tar éis dúiseachta. Yet sean sin agus hánig lásir an áthais in na húle. Ce ha seo, derach se, agus clúis le éisteach der. Ce ege bhfuil an jóníl se? Nuair a hóiceach an bháthir an nuinanna sa gléamhan le cíocha húirt chó sa gúne hall, daíoch an seanear an mácín agus hagach bródair. Ó, derach se, is tú héine tá an. Ó, nach tú atá glóte balló dhéirt. Táir muis agus scofanta, sin bucha leog bra machar maien sin hall gan Aithris be. Dionach se éirecht in sin ghail go dtín leanamh. Hagach fearú gair nuair nach bhéitach se ghail níos fuide na deran na téide bhí hímpel a ghaile. Ligi mach me derach se agus a léim nach a stól, cén fá nach scuilann se betéad se a facha dawl. Tá se hálan sin fear go a chinne. Scuiligi ege me, fear go a chud folla. Ligi ege me. Ní fada a bhairach a bhuile. Hagach glundarir nuair I deicech sean páiste cha hína héin agus cha hara héin le sábhas ó a bheith gól. Dírat a bhacín na deirech a seanear léimnach a stól. Cá siar a sin a bhuachail ná fág deor de sa tinne. Ó, a leabharsa, fear go mo chud follathú ceart go leor, ó leat, a chud go mo chrí, go médaí díathú. Bhíon gíomhre I ngáard a bheith caite sal chud an líonán ainthe réon duine. Go dtí sin, níor bhóldó ach cíocha a bháthair agus tóladas an chliamhain, rud a béidir leis a bhathú le bail a chuirp. Cé gur vinnic a thug se faoi dara gach hitamach haar timppel, ní bhíoch éon tuiscint ina thuúla móra gorma. In sin faoi dheire, tháinig a lá mór nuair a scarts an tanam gléigeal amach trí na thuúla. Bhí se na lai a ghaile in 8 bháthair agus múisiam a ghaile faoi niumarcha bheith oltaige. Nuair a thug se faoi dara geátí seafóideacha an tainnear sa glúid hall. Rinne se man go gádaí dús. In sin, da hosta se bóla bos agus a léimnach I duna airist a seanear. Lig se beic bheag bhuacach. Molla le dí mór na glóide I deir an bháthir. Chrunne gach ros a teach haar timppel a tealach, iad fád a breanhfuir an líonán agus an seanear a bhí a caidlins le na chéile. Gan fis acu, cén duine gon bhirt ba seafáidí nó ba páistúla. Scarts gach ile rinne amach a gádaí a go bháin an teanmháthir.
a chéarna I dir si in glór an chuoinecháin. Is brán rud seafóid lína eskins, ach níl rud a be in a dhéal troi níos cráite ná seanta na gan réisún. Ón láisin amach do cha an seanear agus an línan scaití móra I néanacht agus iad a gimmert go siimplí. I bolla bos agus a chlabaracht chainse agus I pislínacht. Nuair I dealaíomh an leanamh, ba é an brútín céine a thugtaí chomh leniche. Ach, de réir mar a nearta an línan, chua an seanear chun leige. Bhfuil plócha sa nearach agus capú gur a se saorthú báis. Cuireadh an ola bheanaithe Daire se san tinnis sin ina dhé sin. Is gearr gur a se anán an leaba ágans agus cur faoi I ríist sa glúds amach rá an dhéanamh. Inis ní raán ach táise. Beidir ré a chrocha le lealamh. Tháinig lá bra beltaine agus trá mhórán. Bhí an bhuirín fad a baint chargin, cés móta gon leanamh agus an seanear agus an tanbhean a bhí tuairt airg an teach. Tuair amach ar a tráid me I dir an seanear lena bhnaí. Ceart á wet inis I dir si. Bhháilim an dhréana ecinn I dir se, éon uair amháin eile sola gáilfar me. Chail si beagán agus an sin thug si mach ar a tráide. Chur si na hí an fearbocht ar chaithir thugáin le taobh an deiris. Hí si héin in aiceis agus an leanamh ar a hocht. Thosa si an sin ag gluach ar na héanlaithe tí. Tuk tuk go dir si, fritz fritz, badí badí badí. Tháinig siad ar fad in na tró I ru ar a níhall, idir chearcha agus láchan agus chéimhe. Cha si blúdaoiní bí amach ar a tráid acu as méis mór a bhí aice. Bhí se na chogad dearg an sin ag na héanlaithe agus iad I cluba a chéile agus I screadach. Tháinig glundar ar an línan nuair a chunig se an plod éan thar timpplair. Thosta se a bolla bos I léimnach agus I béiciúch. Rinne an seanear ála agus a go baint sa leis a leanamh ag gló agus a fursú na néan. Go bhuiir díaranne ar a tanbhean go dubrónach, is gearr gur hit san seanear ina host go taban. Nuair a bhreana an tanbhean sáil, chonig si gur se I ggéire éirí. Sol a réad si bretheir, hit se amach as a gaitheir I ní I chin ribhe. Nuair a chrum si, os a chéan agus an leanamh faoi ascailleice, chola si gluthar an bháis ina scórnach. In sin a ríist, ní ra tada le cluisinsway. Díre an tanbheanaí héin agus thosa si a cuine an mhairibh. Óch chón a chuin si go cráite, is láite de hiúil me tríd an síl, fí lúchar agus faoi ghobrón. Óch chón, tá tú imi inis agus tá mis se fácaí, cé nach fada go méime go de leanacht. Ó chón, mo bhuirnín. Nach tú a bhí dathú láidir lád a fósta, nach tú a bhí fiúntach ceanúil, nach tú a bhí... Chonne si orra mar sin, nó gur tháinig na córsanna, ag géir chuoine an mhairibh, ina sí ar a stólín agus an leanamh, idir lábha I náid a brola. Na héanlaithe I léimnach agus is smalcún bhí sa bhéis agus is sclavú a chéile. Chonne an líon an I léimnach agus a béicioch agus a ggéar a bre ar chléitsacha glóta na néan a bhí a fursú thart. Ní ra fis a be ag a chrí óg láidir gur an beo tar éis imacht as an seanachraí. Inéabh eisteach leis an méid sin, seo coppla gríomhaíochta ag le a dhéanamh sa rang nó sa bhalla. Iver a héan. I de thuid focail héan,
Inis an scéal do chara. Jan Taggart duna príú rudaí a Harlaíonn an agus duna príú héimi. Iver a dá. Jan taide Liam Ó Flaithearta, a híal agus a híhar. Scríomh má billóg ólis faoi. Iver a trí. Cé do waril ról an ahar sa scéal. A méil fur mar a ggéirne aniu le linn brethe I do waril.